Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan serpiakmi kan kan biakmi Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Lianngannak le sunparnak vialte amah ta si dih ko hna seh. Kaa lawm taktak keimah zong ka hin nan hmai ah thawngṭha bia chim kho ve ding in pulpit committee nih caan na kan pek ve tikah kan fapa hi thazaang la ve seh law thlarau lei ah kaa hlang ve seh tin na kan duh piak lai ti ka zumh ṭheo i ka pa le cungah ka u le cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan pastor vialte, kan Khrihfa upa vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Cun kan a rak ra khomi vialte ZBC member siseh, a lenglei ah kan telpi khomi siseh, mah cun live ah kan zohtu vialte Bawipa nih nan zapi te cungah a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Pathian bia lei ah ka van luh hlan ah tawite chim ka duhmi cu zei a si tiah cun ZBC he kum no tein ka ra umnak a si i elementary in Bible siangkai ka hram kaa thok tiang ka ra umnak si tikah khan kei state dang ah siang ka kai tikah inn kong ka ruat tikah khin ZBC he ka lungkil tein khin ka inn nan si te ka family nan si timi khi ka hin van chim zong kha ka van duh. E, Indiana van tlun tik nam sinah van pumh ṭhan lengmang zong khi a nuam tuk in ka thei timi kha ka hin van chim zong ka duh i ka cun nu le pa hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu nan fale te caah le mah cun ram le miphun caah thla nan cammi hi hmailei zongah thla rak cam zungzal ko u ti hi thazaang pek kan duh hna. Zei ruangah te cun Khrihfa nun ah hin thlacamnak tel loin le Bible ca relnak nun tel lo ahcun Khrihfa nun hi a kal kho hrimhrim lo. Bible siang kan kai zongah, pastor kan ṭuan zongah, evangelist kan kal zongah, Bible siang kan kai zongah, thla kan cam lo le Pathian bia kan rel lo ahcun a tlu khomi kan si. Bible pastor kan ṭuan zongah thla kan cam lo le Pathian bia kan rel lo cu kan tlu kho ko. Cucaah cun ka nu le ka pa hna thlacamnak hin thazaang van la ko u. Thlacamnak in rak kan bawm zungzal ko u ti hi ka hin forhfial kan duh hna. Atu ni caan ah hin kan Bible cathiang chungah kan hmuhmi cu minung pakhat pahnih pathum an i tonnak i ka min in thla an cam ahcun keimah nih ka talpi hna a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thla kan cam tikah hin i biatak hna usih, zum hna usih. Zei ruangah ma cu ka chim ti ahcun Bible siang ka kainak hi kum ruk kum sarih a si cang i zeitluk hmanh in doctrine, zeitluk hmanh in Pathian bia thei hna hmanh usalaw a donghnak ah rian a ngeitu cu Thiang Thlarau si ti ka fiang tuk caah a si. Thla kan cam lo le Bawipa kan sawm lo ahcun minung nunnak zong kan thleng kho hna lo. Kan fim kan thiamnak nih mi lam hna kan hnawh hna. Sihmanhsehlaw thla kan cam ahcun kanmah nih kan tuah khawh lomi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan. A bia lila in minung nunnak an i thleng. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah thlacam hi thazaang pek kan duh hmasa hna. Cucaah nan fale te zongah hin thlacam rak kan bawm u, daithlang hna hlah usih. Bible ca ne Bible ca rel nun zong hi ngei hna usih. Bible ca kan rel nun kan ngei ahcun zeitik hmanh ah kan tla kho lai lo. Bible ca hi kan lam kan lam caah a ṭha bikmi Pathian nih a kan pekmi si caah Bible ca hi i tlaih ko hna usih. Bible ca hin number one a sang bik ah na nunnak a sang bik ah rak tlaih timi hi thazaang pek kan duh. E Bible ca nan ngeih cu zaangfahnak tein zohṭi ding in kan sawm hna. Bible ca tuzan lai caan ah rel ding in ka rak thimmi cu John a ngan pathum a hme 16 a si lai. Keimah nih awthang in ka va rel lai i nanmah nih nan lungchung tein na kan zulhnak lai kan sawm hna. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Bawipa nih Cathiang kan relmi a thar in thluachuahnak kan pek piak u seh. Thla ka van cam ta lai. Hallelujah Bawipa, na min thangṭhat ko seh. Bawipa, kan Khrihfabu le kan ram le kan miphun le kan mano nih kan herh bikmi hi Bawipa nangmah na si ko. Bawipa nangmah kan in sawm. Na Thiang Thlarau kan telpi ko. Bawipa na Fapa nih bia ka chim tik zongah nangmah naa tel lo ahcun Bawipa pakpalawng menmen si ko. Nangmah nih Bawipa ka tuah khawh lomi, Bawipa ka thlen khawh lomi Thiang Thlarau in na bia hmang lila in Bawipa nangmah nih keimah nunnak lila a siseh, a theitu nunnak ah rianṭuan hram ko tin thla ka cam. Bawipa na thawngṭha bia ah Bawipa ṭhawnnak a um. Na thawngṭha bia kan chim tikah Bawipa rian ka ṭuan lai na timi cu Bawipa a tak in atu ni caan ah rak tlinter ko tin nangmah kan in sawm. Kan kaltak sawh hlah. Nangmah nih Bawipa kan umpi ko. A theitu Bawipa thinlung ah siseh, Bawipa a ngaitu thinlung ah nangmah nih rian rak ṭuan ko tiin cu vialte cu Khamhtu Jesuh Khrih min thla ka cam. Hi Bible cacang hi kan theih kan hngalh ngaimi a si natein ka hin thazaang pek kan duhmi hna cu voi tampi cu Bible ca hi ka rel cang, thla ka cam cang, ka theih cang tiin a caan caan ahcun rel huha loin kan kal tak tawn. Sihmanhsehlaw cuticun zumtu hi kan rak si ding a si lo. Zumtu cu Bible ca hi nithar hnu nikhat hnu nikhat in a thar ṭhan lengmang in kan rel ding a si. Zei ruangah te kan taksa caah rawl kan ei tikah nizan kan eimi atu ni kan i rinh khawh ti lo. Ti kan din tikah nizan kan dinmi atu ni kan i din kan i rinh kho lo. Cuve bantuk cathiang kan relmi siseh thla kan cammi kha nizan ka cam cang nizan ka tuah cang nikum ah ka tuah cang timi hi zumtu mi le fami nih cu kan i rinh kho hrim lo. Cucaah hi Bible ca thengte hi ka van thimnak a si. John a ngan 3:16 hi kan zah dih lai te zumhnak ka ngei. Ka i ka rel hmasa lio i ka rak fiang lomi, ka rak theih lomi, ka rel ṭhan tikah Bawipa nih biathli a ka ruahmi kha hrawmh ve kan duh hna. Bawipa bia a ka pemhtermi, Thiang Thlarau nih a ka fiantermi kha hrawmh ve kan duh hna. Atu ni kan background kan zoh tikah Cathiang relnak in siseh, thlacamnak in keimah pum lila in ka daithlang ngai. Cucaah ka hin a thar in thazaang pek ṭhan kan duh hna. John cauk hi John nih a ṭial tikah a langhter duhmi cu zei a si tiah cun Jesuh Khrih hi Pathian ah Pathian tling si i minung ah minung tling a si timi hi John nih a langhter duhmi cu a si. Pa Fa Thiang Thlarau a zummi kan si i Pa Fa Thiang Thlarau ah hin bia timi hi Greek biafang in cu logos timi si i bia timi hi a hramthawk tein a ra um cang timi kha ka hin John nih Jew mi hna sinah ca a kuatmi hna cu a si. Zeiruangah mah cu a ṭial a herh tiah cun Jew mi tampi nih hin Jesuh Khrih hi a kan khamtu, a kan tlanhtu Messiah a si taktak ko ti hi an rak cohlang kho lo. Cucaah John nih mi hi ca a ṭialmi a si. Matthai, Marka, Luka, John, Gospel thawngṭha kan timi nih hin zeidah an langhter tiah cun Jesuh Khrih cu Pathian tling ah Pathian Pathian ah Pathian tling si i minung ah minung tling si i kan khamtu le kan Bawipa Abraham chan in David chan in biakam a tlintertu cu Jesuh Khrih a si ko timi kha Matthai, Marka, Luke le John nih an langhtermi tete ṭha ah an rak ṭialmi a si. Cucaah John nih makha a ṭial i John nih cun a ngan pakhat pahnih pathum ah Jesuh Khrih kha Pathian tling a si ko, minung tling a si i Messiah taktak a si ko timi bawi a si ko ti kha a van ṭial dih hnu ah a hme pathum ah Nicodemus he an i tonnak kong siseh a van ṭial dih hnu ah zeidah a van ṭial rih ti ahcun ka kan van relmi kha kan van hmuhmi cu a si. John nih a chimmi cu ka hin van rel ning law cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchunte kha a pek e ti. Bia hal a herhmi cu zeidah si tiah cun zei ruangah dah Bawipa nih cun a fapa cu pek a kan herh? Ma cu bia hal ding cu a si. Atu ni caan ah zei ruangah dah Pathian nih a fapa ngeihchunte cu pek a kan herh tiah cun kanmah minung kan rak si ruangah hin kan sinak ruang hin a si. Cucu a fiang le a thuk deuh in kan hngalh ahcun atu ni kan khamhnak hi a thuk deuh le a fiang deuh kan hmuh lai. Atu ni caan ah chim ka duhmi cu khamhnak a kan serpiaktu le khamhnak a kan tuahpiaktu cu kan biakmi Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu zei ruangah dah a kan tuahpiak a herh? Fapa cu zei ruangah dah a kan pek a herh ti ahcun minung kan sinak hi si. Nangmah le keimah hi Adam le Eve ruangah sual ah a tlumi kan si. Bawipa nih Adam le Eve a ser hna i nawlbia a pek hna i cu nawlbia cu Adam le Eve nih an ngeih lo ruangah nawlbia an buar ruangah sualnak cu vawlei ah a tlu a tlung. Cu Adam sualnak thawngin cun mi vialte hi misual kan si dih. Sualnak hrin kan sualnak ci kan ngei. Cu cu kanmah kan sinak cu a si. Salm a ngan 51 ah a fiang te kan hmuhmi cu David nih thla a cam. David nih Uriah an pi a sualpi tikah aa ngaichih tuk i Salm 51 ah thla a cammi cu Bawipa rak ka ngaithiam ko. Kei cu misual ka si i ka sualnak hi ka nu pawhrin ka nu hrin ah ka um lio a paw chung ka um lio ah khan ka hrin hlan ah khan misual ka si cang e a ti. Cucu minung nangmah le keimah kan sinak cu a si. Pathian nawl kan buar Adam le Eve ruangah. Cucu zeidah a cang ti ahcun Adam le Eve nih Pathian nawl an bual ruangah Pathian he zungzal an i ṭhen. Pathian thinhunnak cu minung cungah a tlung. Pathian nih sia a kan serh. Sual sal ah kan tang. Sual ah kan tlu. Sual kan ti lamang mi hi a thuk deuh in van ruat hna hmanh usih. Kan sinak hi cu sual hi a leng ah ummi si lo, kan chungah a ra ummi a si. A bianabia ah ka hin langhter ka duhmi cu zei a si ti ahcun cakei hi thinghnah le ei ding in cawnpiak lamang hna usih law zeitik hmanh ah thinghnah a ei bal lai lo. Zei ruangah ti cun cakei a sinak cu sa a eimi a si. Cu ve bantukin kanmah minung zong hi zeitluk hmanh in ṭha ko, zeitluk hmanh in cawnpiak ko hna usih law an sining kha kan sining kha kan i thleng kho lai lo. Zei ruangah ti cun sual kha kan sining kha a rak si cang. Misual kan si ruangah a si. Sualnak kan tuah hi misual sualnak kan tuah hi sual kan tuah ruangah misual kan si lo. Misual kan si ruang tu ah sualnak kan tuahmi khi a va si. Misual kan si ruang tu ah ṭhatlonak khi kan theipar a va langmi tu khi a si. Cu a thleng khotu, cu a khamh khotu, a remh khotu cu ahohmanh kan um lo. Mah misual pa nih a inn hnga dingmi cu zeidah a si tiah cun Roman a ngan paruk a hme 23 ah cun sual man cu thihnak a si ee a ti. Ka nu le ka pa le u le nau vialte hna ka hin thawngthanh kan duhmi hna cu Jesuh Khrih aa tel lo ahcun kanmah nih kan tinvo, kan covo, kan phu kan tlakmi cu zeihmanh si loin sual in dantat ding kan si. Zungzal in Bawipa he aa ṭhen dingmi kan si. Cucu kan a fian ah a biapi tukmi a si. Cucu kan a fian lo ahcun Bawipa nih a kan tlanh, a kan khamhnak hi a thuk deuh in kan a fiang kho lai lo. Cucu minung kan sinak a rak si. Minung hi cu bantuk kanmah tein kan duh thim hrimhrim in hin Pathian aa thim lomi, kanmah duh thim hrimhrim in hin ceunak lei a kal duh lomi, kan duh thim in sualnak a kal lamangmi kan si i sual sal kan rak si i a ngaingai te cun Efesa a ngan pahnih pakhat lebang ahcun thlarau lei ah mathi kan si a ti. Thlarau lei kan mit a caw, kan hna a chet, kan rak hmu kho lo. Cu lio theng te ahcun kanmah hmanh nih khamh kan a fian lo lio theng te ah Pa Pathian nih khamnak a kan serpiak Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeitik hmanh aa tlanh kho lo ding ruahchannak a ngei ti lomi misual kan rak si. Cu lio theng te ahcun Bawipa nih khamnak a kan serpiak. Tlanhnak a kan serpiak. Zeitluk in dah a ṭhat. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu kan theih ah a biapi tuk. Cucaah ka hin a van chimmi cu cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a si a ti. Zei ruang dah a fapa cu a kan pek a herh? Misual kan si ruangah a si. Kanmah tein kan i thlanh kho ti lo, kanmah te kan i khamh kho ti lo. Zeitik hmanh ah Pa Pathian a thinhungmi kan daihter kho ti lo. Cucaah Pathian nih cucu a theih ruangah a dawtnak in a fapa kanmah ai ah a kan pekmi a si. Mah hi hi Bawipa nih nangmah le keimah nih kan rak ruah hlan ah Bawipa nih a kan tuahpiak cangmi a si. A sunglawi tuk ee. Hi thawngṭha hi A pahnihnak ah halri kan duhmi hna cu zei a si tiah cun zei ruangah dah a fapa nih hin a kan dawt? Zei ruangah Pathian nih a kan dawt? Kan phu kan tlak ruangah si maw? Kan i dawh ruangah si maw? Thil kan ti khawh ruangah, degree kan ngeih ruangah, ca kan cawn ruangah a si maw? Si hlah. Dawtu Pathian cu amah kha dawtnak a si ruangah a kan dawtmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kannih nih kan phu kan tawk, kan tlak taktakmi cu thihnak a rak si. Sihmanhsehlaw cucu Bawipa nih dantat dingmi a si ko natein a dawtnak tu kha a kan hrawmh. A dawtnak tu kha a langhter. Misual kan si lio ah Bawipa nih a dawtnak in a fapa ngeihchunte a kan pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. A sunglawi tuk e ka nu le ka pa hna. Cucu thawngṭha cu a si. Cucu Bawipa nih a kan serpiakmi, Bawipa nih a kan tuahpiakmi cu a si. Zei ruangah dah Bawipa nih a kan zaangfah? Zei ruangah dah Bawipa nih vel a kan ngeih? Zei ruangah dah Bawipa nih zawn a kan ruah? Bawipa nih kan caah hin leiba pakhat hmanh a ngei lo. Kannih cu sermi tlak menmen kan si. Atu ni caan ah Bawipa nih kan caah hin khamhnak hi a ser a herh hrimhrim lo. Leiba a ngei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu dawtnak Pathian si ruangah zungzal in dantat dingmi zei ruangah a thiangmi a dingmi biaceih bawi a si. Zeitik hmanh ah sual kha a hmaika a um kho lomi a si. Sualnak kha bia a ceih dingmi a si ko natein kanmah ai ah khan a fapa tu kha a kan pek. Cucu a dawtnak ruangah a si. Kanmah nih kan tuah sernak ruangah le kanmah nih kan i dawh ruangah le kan i pumpek ruangah le biakinn kan panh ruangah le worship kan sak ruangah a rak si hrimhrim lo. Cu vialte cu zumtu kan theitlai a rak si i sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawtnak ruang tu ah khan a kan tlanh i a kan khamhmi a si. Bawipa nih dawt a kan thim ruang tu ah a kan dawtmi tu kha a si. Cucu kan pemh ahcun Bawipa dawtnak hi phorhlawt lo awk a ṭha lo. Zeidang vialte nang Bawipa dawtnak hi phorhlaw ko hna usih. A sunglawi tuk ee. Kanmah nih kan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Kanmah nih kan tuah khawhmi cu sualnak i put lawng hi si. Bawipa sinah kan ratter khawhmi cu zeihmanh a si lo, sualnak lawnglawng kan ratpi, a hmaika kan ratpi mi si. Bawipa hmai ah zeihmanh kan put khawhmi um lo. Kan sualnak lawng kan put. Sihmanhsehlaw kan sualnak cu dan a kan tat loin Bawipa nih a kan ngaihthiam. A sunglawi tuk ee. Cucu Bawipa dawtnak nih a chuahpimi a si. Cu dawtnak cu zeitindah a langhter? Jesuh Khrih a kan pek. Jesus Christ give us his love. He demonstrate his love on the cross. Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah a dawtnak a langhter. Cucu Pa Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek hnawhchan cu a si. A sunglawi tuk Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu a kan pekmi cu kan phu kan tlak ruangah a si lo. Dawt awk kan i tlak ruangah a si lo. Misual kan si lo kan si rih lio ah khan na sual cuahmah rih lio ah Bawipa hmanh kan na hngalh lo lio caan te ah khan Bawipa nih na caah Fapa Jesuh Khrih a pek. A sunglawi tuk ee. Bawipa dawtnak hi ruat ṭhan hmanh usih. Kan tuah khawhmi a si lo hi. Cu thawngṭha cu kanmah ca lawng a si lo. Mi vialte ca a si. Mirang minak ca zong a si. Laimi ca zong a si. Cu mi hna ca a rak si hmasa Bawipa nih Israel mi hna a rak thim hna. Bawipa nih tlanh dingah Bawipa nih miphun vialte tlanh dingah khan Israel mi aa rak thim hna. Israel mi kha hmang in ram khat kha dantatnak a rak hman tawn hna. Biahalnak um tawnmi cu zei ruangah dah Israel mi kha fa hna an thah, ngakchia hna an thah hna raltuknak ah timi hi biahalnak tampi a um. Sihmanhsehlaw sual ruangah khan Israel miphun kha Bawipa nih miphun vialte tlanh ding ca a rak thim hna ruangah khan cucu tlangbawi a rak pek hna, siangpahrang a rak pek hna. Cu vialte a tuahnak vialte cu Jesuh Khrih kha Israel miphun hmang in chuahter a duh caah a si. Cucu Biakam Hlun ah fiang tein kan hmu. Sihmanhsehlaw prophet nih an tuah khawh lomi David siangpahrang Solomon siangpahrang nih an tuah khawh lomi kha Jesuh Khrih ah a tling dih. Atu ni caan ah Jesuh Khrih thawngṭha bia kan chimmi hi Abraham sinah Bawipa nih bia a rak kammi a tlinnak a si. Jesuh Khrih nih a tlinter dih. Jesuh Khrih cu kan caah vawlei a van chuak i kan caah a nung i nithum a nung i a thih hnu ah nithum ni ah a tho ṭhan. Nangmah le keimah nih kan nun khawh lomi a kan nunpiak. Nangmah le keimah nih kan thih hnga ding a kan thihpiak. Sihmanhsehlaw nithum ni ah Pa Pathian nih a thawhter ṭhan. Thihnak a teitu si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A hlan lio ah David siseh, prophet te hna siseh, siangpahrang nih an tuah khawh lomi sualnak ah an tei kho lo. Thihnak an tei kho lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a kan teipiak dih. David nakin a ngan deuhmi, siangpahrang David nak a ngan deuhmi, siangpahrang Solomon nakin a ngan deuhmi Jesuh Khrih kan ngei. A ṭha tuk ee. Jesuh Khrih a tling dih. Biakam hlun i zumtu vialte zeitindah khamnak an hmu? Jesuh Khrih ah a si. Biakamnak an zumh ruangah Jesuh Khrih ah a tling. Zeitindah kanmah vialte zong hi zeitindah khamnak kan hmu? Jesuh Khrih thong lawnglawng an si. Pastor kan ṭuan ruangah si lo, evangelist kan ṭuan ruangah si lo, Bible sianginn kan kai ruangah si lo, Jesuh Khrih ruangah si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nih a kan tuahpiakmi a si. Bawipa ta a si. Atu ni caan ah ka hin van langhter ka duhmi cu zei a si tiah cun cu thawngṭha ah cun hmual a um. Roman a ngan pakhat a hme 13 ah a chimmi cu zei a si ti cun thawngṭha hi ka zahpi lo. Zei ruangah tiah cun mi zakip ca khamhnak hmual a si. Jew mi ca a rak si hmasa i Gentile mi ca a si a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu thawngṭha bia kan chimmi hi hmual a um taktakmi thawngṭha a si. Satan nih a ṭih tukmi thawngṭha bia a si. Mi nih an theih sual lai tein Satan nih a ṭih bikmi cu Jesuh Khrih thawngṭha bia chimmi a si. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha cun hmual a um taktakmi cu a si. Zei ruangah tem cun Jesuh Khrih thawngṭha bia an theih sual lai tein Satan nih he tin rian a ṭuan ve. Thlarau raltuknak hi a um taktak ko nu le pa hna. Zei ruangah ti cun Jesuh Khrih a zum lomi ka Jesuh Khrih kong va chim hmanh an rem lo asiloah a voikhatnak na chimhnak ahcun phunphun na tong lai. Zei ruangah ti cun thlarau ṭhalo rian a rak ṭuan ve. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha bia kan chim Jesuh Khrih nih an tlanh an khamh na caah thi kan ti tikah Cu thawngṭha kan chimnak ah cun hmual a um i minung nunnak ah rian a ṭuanmi cu cu thawngṭha cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Atu ni caan ah kan ngeihmi thawngṭha bia hi thawngṭha sawhsawh a si lo. Hmual a ummi a si. A ṭhawng tukmi a si. Atu ni caan ah Matthai 28 a fiang te kan hmuhmi cu cu thawngṭha hi pastor ca lawng a si lo. Evangelist ca lawng a si lo. Bible siang a kaimi ca lawng a si lo. Zumtu vialte kan rian a si. Atu ni caan ah kan Laimi context van ti ko ning law ka van uar lo ngaingai mi cu zei dah si tiah cun kan pa le te babu pastor a ṭuanmi si hna seh kan u le te si hna seh mah cun Khrihfa upa si hna seh Bible siang kaimi si hna seh annih cu a hlei in ngaihthiamnak an ngeih ding si a hlei in dawtnak an ngeih ding si kan ti ruangmang i kanmah tu nih khan mah kha i lak riangmang in mi tihnawh a hmangmi kan um mah kha lungput kha ṭih a nung tukmi a si. Zumtu kan si ahcun kan zapi tein hin Bawipa nih amah duh ning in nun ding a kan fialmi lawngte kan si. Bawipa nun zohchun in a nung ding lawngte kan rak si. Ngaihthiam nun, zawnruahnak nun, mi caah zawn zawnruahnak hi zumtu nih kan ngeih ding lawngte a rak si. Thawngṭha bia chim, Great Commission an ti Mirang holh in cun Hi Pathian thawngṭha bia chim hi zumlotu sinah hin kan pastor lawng hi si lo, evangelist lawng hi si lo, sia siamah lawng hi si lo, kan zapi tein thawngṭha bia chim ding lawng te kan si. Kan nun in kan chim lai, kan ka in kan chim lai, kan rianṭuannak ah kan chim lai, kan sianginn kainak kan chim lai. Atu ni caan American ram hi zei ruangah dah Khrihfa hi an karh ti ahcun atu China lei in siseh, cun Vietnam lei in siseh, sianginn a ra kaimi pawl an fale mirum fa kha an ra kai i roommate an ngei, an umṭimi hawi le mirang hawi hna nih khan thawngṭha bia an ruah lengmang hna. Cucaah cun thawngṭha bia a karhnak ruang cu a si. Cu bantuk cu Bible siang ka kainak zong ka ton hna, Khrihfa ka kal, Khrihfabu ka kalnak ka ton hna. Kannih kan Laimi te ko ning law ka ngaihchia ngaimi cu kanmah tu nih thawngṭha bia chimtu si loin anmah tu nih an rak kan thlen cu. Zei ruangah dah si? Pathian biatak ah kan dir lo ruangah a si. Khrihfabu zong hi vawlei nih a kan nanh ding, a kan thlen ding si lo. Vawlei hi Khrihfabu tu nih a thlen ding a si. Pathian bia in a merh ding a si. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah kan thawngṭha bia hi a thadermi a si lo, a ṭhawng tukmi a si. Minung a thi cangmi, thlarau lei in aa ṭhen cangmi, zungzal nunnak a pe khotu thawngṭha bia a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thawngṭha cu zahpi hna hlah usih. A caan caan ah cun high school a kaimi ke zong ka rak kai bal ve i thla kan cam tikah hin kan ning hna zak cu atu ni caan thazaang pek an duhmi hna cu kan ning zong zak hlah seh. Thla cam ko u, Khrihfa kan sinak kha langhter u, miphun ah ceunak kan sinak langhter u, ṭhawnnak a um ko ti kha langhter ka duh. Ka hin a bia thawngṭha bia a ṭhawnnak a bia ah langhter ka duhmi cu zei dah si tiah cun Charlie Spurgeon an timi England ah thawngṭha bia chim a thiam ngaingaimi Prince of Preach Preacher an timi pa nih a chimmi cu zei si tiah cun na thawngṭha bia chimnak ah Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak aa tel lo ahcun thawngṭha tling a si lo i na thawngṭha cu a der ngaingaimi si ee a ti. Jesuh Khrih a thih a thawhṭhannak aa tel lo ahcun cu lawng cu si lo ka hin William an timi pa England a thawngṭha bia a rak chimmi pa zong hi cu thawngṭha bia cu a ra aupi lamang i amah kha a rak piangthar lomi a si ai. Sihmanhsehlaw cu thawngṭha bia a chim lamang tikah revival hi bantuk camp a tuah lamang tikah a ra aupi lamang tikah a donghnak ah cun aw ka chimmi thawngṭha bia hi keimah nih ka zumh taktak tlung lo tiin Thiang Thlarau nih amah le mah tu kha a pemhter i a thawngṭha bia lila in a piangthar an ti. Cucu thawngṭha bia mual cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih thawngṭha bia ah hin si. Keimah ah ka si lo, minung ah a si lo, ṭhawnnak ah a si lo. Cu thawngṭha bia ah cu a si. Christmas zong hi mi tampi nih cun hmandan khi aa dang cio i zumlotu tampi nih cun zei kan ti la zaanvahnak nuamhnak menmen ah an hman. Cucu kanmah nih kan hman ding cu a rak si lo. Cheukhat zumtu zong nih Christmas a hmang lomi an rak um ve. A ruang cu Christmas tonbia kan zoh tikah atu Santa Claus kan timi hna maw Jingle Bell kan timi hna khi zumlotu sin a rak rami holiday si an ti ruangah khan a hmang lomi an um ve. Sihmanhsehlaw atu ni Christmas kan hman tik zongah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nih a kan tuahpiakmi ruahchih in hmang hna usih. Kan nih zumtu cu Pathian nih a kan tuahpiakmi hi tluk kan sual ko buin khamhnak a kan serpiakmi hin hmang hna usih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cuticun kan hman ahcun Bawipa aa lawm hrimhrim ko lai ti hi thazaang pek kan duh ko hna. Ka hin a donghnak lei ah chim ka duhmi cu zei dah si tiah cun Bawipa nih hin kanmah tein khamhnak kan herh kan i theih hlan ah khamhnak a kan serpiak cang. Kanmah nih kan tuahsernak a si lo. Kanmah nih kan tlinh kho lo. Bawipa nih a kan serpiakmi a si. Bawipa ta a si. Cucaah miphun zakip sinah thawngṭha bia chim ding hi pastor pa rian lawng a si lo, evangelist pa rian lawng a si lo, sia siamah rian lawng si loin kan zapi te rian a si. Kan innchungkhar in kan thawk lai, kan Khrihfabu in kan thawk lai, kan rianṭuannak in kan thawk lai i kan sianginn kainak kan thawk lai i vawleipi kip hi thawngṭha tlung ko seh. Hi thawngṭha a thlum tukmi, a ṭha tukmi cancer si selaw a banabia ah cancer zawtnak um selaw damternak ngei law vawlei cung hrawmh lo na um lai maw? Cu ve bantukin vawlei cung piattana vialte a phi sinter khotu Jesuh Khrih kan ngeih ko ah hin zei ruang dah thawngṭha bia hi kan chim lo? Thlarau zawn hi zei ruang dah kan ruat taktak lo? Thlarau a tlaumi zei zong dah kan ruat taktak lo ti ahcun Pathian dawtnak a thuk tuk kan ruah lo caah a si. Pathian dawtnak a thuk te kan hngalh ko lai. Christmas a sullam kan theih ko i Bawipa nih a kan serpiakmi kan theih ko ahcun thlarau zawn ruah lo in um khawh a si lo. Zumtu taktak nih cun thlarau tlau caah thla kan cam. Thlarau tlau caah rian kan ṭuan. Thlarau lei kar an hlannak caah kan i biatak. Cucun na nunnak a si ve lo ahcun atu ni caan a check caan si cang. Thlarau zawn na ruat ve cang maw? Pathian a thei lomi tah thla na campiak bal ve cang maw? Jesuh Khrih thawngṭha bia na ka in na chim bal ve cang maw? Voikhat te tal thazaang pek kan duh ko hna, chim ko hna usih. Kan chim tikah kanmah ah a si lai lo. Thiang Thlarau thawngin minung an i thleng hrimhrim ko lai. Cucu ṭhawnnak a um. Jesuh Khrih a rak ra i kan caah a thi i kan nun hnga ding a nung i kan thih hnga ding a thi i nithum ni a pa Pathian nih a thawhter i zeitluk hmanh in a sualmi kha sanduk hmanh kan sualnak a sanduk hmanh san selaw hawhra bantuk ka ranter lai tiin thawngṭha bia kan chim ahcun cu thawngṭha ahcun ṭhawnnak a um i mi an i thleng hrim ko. Mi an i thlenmi kan hmuh tik hna a sunglawi tuk hringhran. Zumtu nih a sunglawi khun kan ruah dingmi cu zumlotu nih zumtu an simi khi a sunglawi bikmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun cu thawngṭha bia cu Bawipa in ta a si i Bawipa nih a kan serpiakmi a si i mi zakip sinah chim dingmi kan si. Cu mi ca rak si hmasa i Gentile mi ca si, cun mi zakip caah a si. Mirang caah a rak si lo, Manak caah a rak si lo, Laimi ca lawng si loin miphun vialte caah a si. Cu thawngṭha nih cun a thimi an nunter khawh hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thawngṭha bia cu kan hramthok zong kan hramthok zong a si i a karlak ah rian a ṭuantu zong a si i a dongh tiangin a kan hruai dingmi cu Jesuh Khrih thawngṭha le a vailamtahnak lawng si a si. Atu ni caan ah vancung ram kan kai tik i vawleicung kan nun tik zong siseh vancung kan kai tikah kan i tlaihchan bikmi cu hohmanh a si lo, Jesuh Khrih min lawnglawng a si. Bawipa nih a kan tuahpiakmi lawnglawng hi kan i tlaihchan ding cu a si. Cu thawngṭha cu a sunglawi tukmi a si. A sunglawi tukmi thawngṭha hi kan theih i kan hngalh ko ahcun midang caah zumlotu dang caah a chim ve dingin le a phuang ve dingin le a nunpi dung ding kan si. Cucu Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a si. Cucu Bawipa nih Matthai 28 ah Jesuh Khrih a nawlbia nih a kan cawnpiakmi cu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu thawngṭha bia cu nunpi hna u sih law, cu thawngṭha bia cu thihpi hna u sih law, cu thawngṭha bia cu kalpi hram ko hna seh. Kan chim khomi um cu Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pek piak ko seh.